86 kg. Zapraszam do narożnika niebieskiego Sebastian Żuwartowski, TS Wisła Kraków. A naprzeciwko stanie Piotr Nowak, Pakotnik, Katowice, narożnik czerwony. Piotr Nowak, Pakotnik, Katowice. Runda numer 1. 3 rundy zobaczymy dwuminutowe. Przypominam, narożnik niebieski Sebastian Żuwartowski, TS Wisła Kraków, Piotr Nowak, Pakotnik, Katowice, narożnik czerwony. 86 kg. K1 Rules, walka Pro Am. Walkę prowadzi sędzia Waldemar Szmarczyk. That shit crack. She said, maybe at the mall. Said, cause you ball. Come and meet me in the bathroom style. Show me why you deserve to have it all. That shit crack. AJ, what she on? Za nami piękna runda.
miejsce, 86 kg pro K1 Rules. Sebastian Szubartowski z Wisła Kraków, Piotr Nowak, Pagotin Katowice. Do goszczenia werdyktu. Decyzją sędziów jednogłośnie w walce 86 kg Pro Am K1 Rules zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego Piotr Nowak, Pagotin Katowice. Piotr kilka słów po walce. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy zjawili się do mnie. Dziękujemy kibicom. Jeszcze Sebastian. Nie udało się. Zapraszamy na następny raz. Dziękujemy kibicom za tą walkę również. A przed nami walka numer 11. To walka zawodowa już. Zapraszamy Państwa.